Дыууын цыппӕрӕм апрелӕй дыууын фӕндзӕм апрелмӕ нӕ республикӕйы делегаци парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Бесоты Зитӕйы сӕргълӕудӕй хуынд ӕрцыд Абхазы республикӕмӕ. Горӕт Сухумы уагъд цыд хъуыддагон сылгоймӕгты хсӕнадӕмон форум. Се хсӕн алы фӕдыздӕхӕны архайджытӕ уыцы нымӕцы амалиуӕгадон куысты архайджытӕ дӕс бӕстӕйӕ фылдӕрӕй Уӕрӕсе, Беларусь, Турк, Армени ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй. Абхазы хъуыддаг у сылгоймӕгты форумы змӕлдӕн сӕрдариуӕг кӕны Юлия Гумба. Форумы сӕйраг мисси бындурӕвӕрӕн нырыккон домӕнтӕн чи дзуапп кӕна ахӕм идеятӕн, саразын ӕмӕ адих кӕнын кӕрӕдзиимӕ хъуыддагон фӕлтӕрддзинад, нырыккон инновацитӕн баразӕнгард кӕнын кӕрӕдзи, раарӕх кӕнын уӕвӕг бастдзинӕдты фӕлгӕттӕ. Форумы хайад райста Абхазы президент дӕр, уый хъармгасту загъта форумы сылгоймӕгтӕн ӕмӕ бӕрзонд аргъ скодта сылгоймаджы уӕвынадӕн алы сферӕйы дӕр. Форумы раныхас кодтой делегацийы уӕнгтӕ, фӕнысан кодтой сылгоймаджы уынынад нырыккон цардарӕзты бабӕззынӕн. Нӕ делегацийы сӕргълӕууӕг Бесаты Зитӕ раныхасы рӕстӕджы бӕрзонд аргъ скодта ахӕм форматӕн ӕмӕ бузныг загъта Абхазы президенты бинойнагӕн йӕ фӕхуынды тыххӕй. Я рада приветствовать вас от имени делегации Южной Осетии и хочу выразить слова благодарности за приглашение и возможность участия в таком формате. Хочу отметить, что форум «Деловые женщины» – это уникальная платформа. Мы можем обмениваться опытом, идеями, вдохновением, обсудить актуальные вопросы и найти новые пути развития. Мы живем в эпоху, когда женщина, помимо вопросов воспитания детей, семьи, также активно участвуют и в политике, и в социальной сфере, и в бизнесе, и во многих других вопросах. И женщина успевает все вместе. Она смотрит комплексно на жизнь и видит будущее. Она дает жизнь, она созидает. Поэтому очень важно участие женщин во всех сферах жизнедеятельности государства. Наш успех – это не только результат упорства, принципиальности, профессионализма, но и доказательство того, что женщины способны достигать любых целей, преодолевая все преграды. Мы братские народы, у нас складывается одна история. Мы бережем мир, мы дорожим им. И самая главная задача сегодня для нас, женщин, как миротворцев, все-таки делать этот мир намного красивее, ярче и лучше. Но мне хочется, конечно же, пожелать всем участницам продуктивной работы, новых знакомств, бесценного опыта, интересных дискуссий и незабываемых впечатлений. Пусть этот форум для всех станет источником новых знаний и, конечно же, вдохновения и мотивации. Спасибо вам. Бесаты Зитӕ ма форумы иннӕ хайадисджыты ӕмрӕнхъ йӕ хъуыды фӕнысан кодта Абхазы бынӕттон телеканалӕн дӕр. Сама в первый раз нахожусь в Абхазии именно в качестве участницы форума «Деловые женщины Абхазии». Но мне понравилось, потому что это действительно платформа, которая дает нам встречаться, знакомиться, обмениваться опытом. Это, наверное, мотивирует нас всех, потому что мы видим примеры, которые есть в других странах, когда женщины достаточно успешно проявляют себя во всех сферах деятельности государства. Это очень важно, особенно в наше время, когда женщина является, наверное, более эмансипированная, чем раньше было. По крайней мере, она сейчас находится во всех сферах деятельности государства. Там, где были одни мужчины, сейчас их заменяют женщины. И женщина, наряду с тем, что она воспитывает детей, она решает вопросы семьи, она традиционно у нас в осетин занимается воспитанием детей в рамках тех традиционных обычаев, да, устоев, которые есть, семейных ценностей. Это тоже огромное время, это тоже искусство воспитывать детей, дать им все возможное, чтобы они были достойными представителями. И наряду с этим еще достигать соответствующего уровня в каких-то других сферах. Нӕ делегацийы сӕргълӕууӕг парламенты сӕрдар фыццаг хӕдивӕг Бесаты Зита хуынд ӕрцыд брифингмӕ, кӕцы уагъд ӕрцыд информацион агентад «Спутник»-ы фӕзуаты. Ӕрдзырдта йӕ балцы фӕстиуджытыл ӕмӕ иумиагӕй ахӕм форумы архайды нысаниуӕгыл. Но прежде всего я хотела бы выразить слова благодарности за приглашение супруги президента Абхазии Ирма Раулевна, которая нас пригласила. Это ее инициатива и за то гостеприимство, которое она оказала нам. А также хочу сказать, что это хорошая инициатива в укреплении связи между нашими республиками, которая пошла оттуда, и я им очень благодарна. Что же касается международного форума, это очень интересная площадка, которая дает возможность обмениваться опытом, навыками, проявлять женщин в различных сферах деятельности государства. потому что идет обмен опытом, проводят лекции, подготовительные курсы, которые дают возможность женщине в той сфере, которую она себя видит, все-таки проявить себя. Это и юридическая помощь тем, которые только-только начинают проявлять себя. И тематика, в принципе, была тоже очень интересная. Это лидерство, инновации, бизнес. Была я в качестве как первого заместителя спикера парламента, Ванда Николаевна Тибилова как глава администрации Дзауского района. Там также в Абхазии были представительницы, которые именно по данным направлениям активно работают. И два профессора с университета. Это Бесаева Аза Герсановна, профессор кафедры педагогики и психологии, и Гасиева Наталья Константиновна, профессор кафедры русского языка. Поэтому у нас очень такая интересная представительная делегация была. Мы успели там познакомиться, каждый по своему профилю, потому что на этом форуме были женщины и из госслужбы, и также бизнес-леди. Поэтому мы познакомились со многими, и это хорошие связи, я думаю, дальнейшего укрепления наших связей и развития. Надо сказать и отдать должное абхазской стороне. Они послевоенный период организовали организации женские, которые действительно смогли пролоббировать и пробить то необходимое поле, где женщина может себя проявлять. Я бы хотела отметить, что делегация с нашей стороны, она также поучаствовала прежде всего на всех площадках. Мы и выступили и с приветственным словом, и, конечно же, послушали с удовольствием докладчиков, спикеров и тех лиц, которые уже достаточно хорошо в этих вопросах как бы имеют практику, они проявляют себя на протяжении долгих лет, потому что женское движение в Абхазии, оно уже существует более 25 лет. Форум этот, он не первый. И представительство на этом форуме, оно очень разнообразное. Там были представители и из Турции, и из Белоруссии, и Крым, и Сочи, и Карачаево-Черкесия. Множество представителей с различных субъектов Российской Федерации. И, конечно же, Южная Осетия. Для нас это впервые, и мы готовы к следующему разу также подготовиться по некоторым направлениям, где мы сможем также показать свой уровень, свои продвижения, свои проекты. Это будет, я думаю, интересный обмен своей практикой. 12 апрель 1995 аз нӕ ирон удӕфхӕрд адӕмӕн у радон трагикон датӕ. Датӕ, кӕцы йӕ фыддзинады масштабӕй дзурӕг ссис, нӕ сыхӕгтӕн кӕй ис дарддӕры стыр план Хуссар Ирыстоны цӕрджыты хӕстхъом нӕлгоймӕгты хай сцух кӕнынмӕ. Авд ӕнаххос ирон лӕппу сӕ фосы рӕгъау знагӕй хъавыдысты бахъахъхъӕнын ӕмӕ мард ӕрцыдысты. Баййӕфта сӕ ӕнаххос ӕмӕ бынтон ӕнӕбындур мӕлӕт. Кӕд 35 азы размӕ уыд, уӕддӕр ӕрвылаз ацы комы цӕрджытӕ бабынӕвджыты бинонтимӕ, семӕ республикӕйы разамынад, парламенты уӕнгтӕ, куыстуӕттӕ ӕмӕ ведомствотӕ, ӕхсӕнады уӕнгтӕ, фӕсивӕды минӕвӕрттӕ, ахуырадон уагдӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ ӕрбамбырд вӕййынц фӕмардуӕвджыты номарӕн фыдохы митингмӕ. Сӕ иумиаг цырты раз сӕркъулӕй иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ сын ссарынц сӕ рухс ном. Дидинтӕ ӕмӕ венокты ирд гауыз свӕййы сау трагикон бон ӕмбӕрзӕн. Афтӕ фӕзӕгъынц, историйӕ, дам, ахуыргӕнӕг у. Ӕмӕ махӕн дӕр нӕ историйӕ хъуамӕ уа нӕ ахуыргӕнӕг. Уымӕн ыл цы фыдбылызтӕ фӕцыдис, уыдон ма ферох кӕнӕм, цӕмӕй ныл дарддӕр ма уа. Цӕмӕй абон нӕ райгуырӕн бӕстӕйыл сабырдзинад уа, уый тыххӕй бирӕ адӕм тугдадз уыди. Бирӕтӕ джы хӕстон уыдысты, бирӕтӕ та хуымӕтӕг лӕппутӕ, кӕдон сӕ райгуырӕн бӕстӕйы фӕндыди цӕрын. Ӕмӕ ницы аххосагӕй куыддӕр знаг йӕ къух систа Ирыстоны адӕмыл. Хӕдзардарӕг, райгуырӕн бӕстӕ уарзаг, фыдӕлты кад ӕмӕ намысӕн табугӕнӕг ӕцӕг ирон лӕппутӕ. Уыдон уыдысты Мӕргъиты Отар, Бибылты Гиви, Чертхъоты Славик, Хуыбылты Зауыр, Хуыбылты Отар, Хуыбылты Таймураз ӕмӕ Дудайты Тенгиз. Абон сӕрмагонд социалон президенты йӕ президентский фонды зӕрӕн. Алани Додой стыр бузныг. Бахатыстам мӕ, кӕсарыстам мӕ ног лӕппуйӕн хицӕнӕй нотхӕс кодтон, сын цыртытӕ сарӕзтам. Фӕзӕгъынц, размӕ тырнгӕ фӕстӕмӕ нал ӕмбӕлы кӕсын, науӕд фӕцуддзӕ, зӕгъгӕ. Ацы ӕмбисонд ирон адӕмӕн нӕ уыд цардифтонггӕнӕг дӕргъвӕтин рӕстӕг. Нӕ чысыл ирон адӕм нӕ мӕнгард сыхӕгты азары рагӕй фӕстӕмӕ уыдысты, тыхджынӕн ӕдых аххосджын куыд вӕййы кӕддӕрид, афтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр кастысты размӕ, бӕллыдысты хорзмӕ. Цалынмӕ бынтондӕр ирон лӕджы хиӕмбарынад йӕ цардвӕндагӕн не рхъавыдысты скуынӕг кӕнынмӕ, уӕдмӕ. Раст уӕд, фӕстӕмӕ акӕсгӕ ӕмӕ ивгъуыдӕй хатдзӕгтӕ саразгӕйӕ, сфидар нӕ национ идеологийы фидар бындур, кӕнӕ сӕрибар, кӕнӕ мӕлӕты принципыл ӕнцойгӕнгӕйӕ. Радон трагикон цау, кӕцы бавзӕрста Ирыстоны фарасадӕн фыццӕгӕм азы дон фарастӕм апрелы уыд зӕххӕнкъуыст. Бынтон ӕнӕнхъӕлӕджы, нырма Цъинагары ӕрцӕугӕ уӕззау хабарӕн не сдзырдтой нӕ адӕм, афтӕ Ирыстоны иннӕ къуым, Къуыдаргомы ныррызт ӕрдз. Ратыдтой къӕдзӕхтӕ ӕмӕ хохеты цӕргӕ ком зӕххы бын фӕцис. Ӕнӕхъӕн район бафхӕрд, йӕ 50% сраст зӕххимӕ, иннӕ хай та кӕлӕддзагӕй баззад. Ӕмӕ иуыл уӕззаудӕр та бабын 59 адӕймаджы, се хсӕн сывӕллӕттӕ. Дызӕрдыггаг нӕу, фылдӕр уыдаид сӕ нымӕц. Дзауы поселочы астӕу Гуырдзыстоны мӕнгард политикӕйы ныхмӕ митинджы адӕм ӕмхуызонӕй хайад куы нӕ истаиккой, уӕд. Нӕ Ирыстон йодамимӕ кӕд ссӕзӕмостӕй фӕстӕмӕ тынг уӕззау фӕндаг рацыди, бирӕ зындзинӕдтӕ федта. Знагы къухӕй ӕфхӕрд цыди, уӕд знагмӕ ныхмӕ ис фӕлӕууӕн, фӕлӕ йӕ куыд зонӕм, афтӕ ӕрдзы ныхмӕ тохгӕнӕн нӕй. Мӕ хъыгагӕн, 35 азы размӕ абоны бон нӕ Ирыстоны адӕм ӕрдзы къухӕй ӕфхӕрд ӕрцыдысты. Мӕ размӕ куыд банысан кодтой, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн нын абон афтӕ зын нӕ уаид. Мысын, ӕнӕхъӕн хъӕу зӕххы бынмӕ куы нӕ ссыдаид, ӕртӕ сӕрдмондаг кӕстӕры сӕрд куы нӕ аскъуыдаид, уӕд нын ӕвӕццӕгӕн абон ӕнцондӕр уыдаид. Фӕлӕ нӕ иумиаг рыст у, нӕ иумиаг хӕс у, цӕмӕй сын сӕ рухс ном уарӕм ӕмӕ дарддӕр нӕ кӕстӕртӕм дӕттӕм ма рох ма уой. Иу адӕм, иу хъысмӕт, иу рис. Нӕй рохгӕнӕн цасфӕнды рӕстӕг ма рацӕуӕд дӕр ахӕм хабӕрттӕн. Ӕрвылаз Дзауы поселочы уагъд ӕрцӕуы фыдохы митинг. Республикӕйы разамынад, парламенты уӕнгтӕ, районы администрацийы цӕрджытӕ, куыстуӕттӕ ӕмӕ ведомствотӕ, хсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмхуызонӕй баиу вӕййынц ацы трагедийы алыварс. Ирыстон адӕмӕн зӕхх сӕ быны сыгъди, зӕхх сӕ быны нкъуысти. Ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй ӕнӕхъӕн хъӕу йӕ сӕрджытимӕ зӕххы бын фӕцис. Омар ботымбыл вӕййӕм байдайӕм сӕмӕй ӕфсадӕнтӕн, дӕттӕзау интернаты сӕ гыццыл сабитӕн сӕ сӕрдыл лӕудис, уыдонӕн сӕ ном ӕрхъуыды кӕнын. Мах фӕлтӕрыл дӕр, кӕуыл дӕс аз цыди, кӕуыл 12 аз, ме ӕцӕгӕн алчидӕр абонау хъуыды кӕны, ӕрмӕст Дзауы район нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн республикӕ фӕтарст. Ӕмӕ нӕлгоймагӕй, сылгоймагӕй чи автобусты хсӕв кодта, чи машинӕты. Фӕлӕ ирон адӕм уӕддӕр сӕ тыхы фӕрцы, сӕ хъӕппӕрисы фӕрцы сӕхи рахӕссын байдайынц. Мӕ сӕхимӕ тыхы ссардтой, кӕд Шовы район сӕхимӕ сраст кодта, уӕддӕр фӕстӕмӕ дур-дур ламад цыдис, ӕмӕ абон ӕрбасӕм байдайӕм, цӕмӕй, ӕртӕ бонӕй куыд загътон, афтӕ сын сӕ мӕгуыр удтӕ ӕрхъуыды кӕнӕм. Тынг ахсджиаг у ӕртӕ дӕлийӕ нӕ кӕстӕр фӕлтӕртӕ лӕууынц ӕмӕ хъуамӕ сӕ истори ахъуыды кӕной. Абон дӕр дугмӕ рӕстӕг ӕнцон нӕу, ӕмӕ Джермӕззауы районӕй дӕр сасхъайтар радта йӕ уд. Сас бинонтӕ скодтой сау, хъыгагӕн, зиӕнттӕ абон дӕр арӕхдӕр ӕмбӕлӕм. Фӕлӕ хъуамӕ нӕ къӕхтыл фидар лӕууӕм, ӕндӕр гӕнӕн нын нӕй. Сӕ лӕппутӕ радтой раздӕр сӕ сарт, сӕ адӕмӕн аскъуыдтой не знӕгтӕ сӕ удтӕ, уыдоны раз махыл ис стыр хӕс. Ӕмӕ абон дӕр Ирыстоны хъайтартӕ хӕфсы хъайтардзинад иу хатт дӕр ма фӕлхатт кӕнынц. Цӕмӕй нӕ райгуырӕн бӕстӕ йӕ рӕзтимӕ, йӕ уӕлахиздзинадимӕ ӕмӕ йӕ адӕмимӕ размӕ цӕуа. Уӕд Дзауы поселочы ӕртӕхуыргӕнинаджы фесты скъолайы кӕлӕнты бын, нал сӕмбӕлдысты сӕ ныййарджытыл. Ссардӕуыд ацы цардбӕлон удтӕн дӕр сӕ рухс ном. Зын дзурӕн у трагикон датӕтыл, снӕуӕг вӕййы рыст, бацагайынц уды хъӕдгӕмттӕ. Кӕд адӕймаджы бон бирӕ у, уӕддӕр цард раттын ӕмӕ мӕлӕт ма руадзыны раз адӕймаг кӕддӕриддӕр ӕдых уыд.